5 nama jalan di Jakarta yang diambil dari nama pahlawan. Kalau kemarin kita bahas seputar nama daerah yang ada di Jakarta, kali ini Bobo ingin beritahu teman-teman tentang nama-nama pahlawan yang diabadikan sebagai nama jalan di Jakarta. Apa teman-teman bisa sebutkan mana saja jalan itu? Yuk, kita langsung saja bahas satu persatu. 1. Jalan Jenderal Sudirman. Nama jalan ini diambil dari nama pahlawan nasional Indonesia, Jenderal Besar TNI Anumerta Sudirman. Sudirman makin dikenal karena pertempuran Palagan Ambarawa pada akhir 1945. Oh iya, Jalan Jenderal Sudirman atau Jalan Sudirman merupakan jalan utama di Jakarta, teman-teman. Jalan ini membentang sepanjang 4 km dimulai dari wilayah Senayan, Jakarta Selatan, sampai Duku Atas, Tanah Abang, Jakarta Pusat. 2. Jalan HR Rasuna Said. Coba tebak dari mana asal HR Rasuna Said? Iya, betul, dari Sumatera Barat. Nama lengkapnya adalah Hajah Rangkayo Rasuna Said. HR Rasuna Said merupakan pahlawan nasional Indonesia yang juga turut memperjuangkan kemerdekaan Indonesia. Dan sama seperti Kartini, beliau juga memperjuangkan pendidikan bagi kaum perempuan. Jalan HR Rasuna Said juga menjadi jalan utama di Jakarta yang membentang sepanjang 4,9 km dari Menteng Jakarta Pusat sampai Mampang Perapatan Jakarta Selatan. 3. Jalan Gatot Subroto. Nama jalan ini diambil dari pahlawan nasional Indonesia, Jenderal Gatot Subroto yang lahir 10 Oktober 1909. Jenderal Gatot Subroto dikenal sebagai tentara tiga zaman karena beliau mengalami masa penjajahan Belanda, masa penjajahan Jepang, dan masa kemerdekaan Indonesia. Nah, Jalan Jenderal Gatot Subroto ini terbentang sepanjang 6,7 km dari Patung Pancoran sampai Pejompongan Jakarta Pusat. 4. Jalan TB Simatupang. Nama jalan ini diambil dari nama pahlawan nasional Indonesia, Letnan Jenderal TNI Tahibonar Simatupang. Jenderal TB Simatupang diangkat sebagai Kepala Staf Angkatan Perang Republik Indonesia atau Kasap di era Presiden Soekarno tahun 1950. Sebagai penghargaan atas jasanya, namanya diabadikan menjadi nama jalan di kawasan Cilandak, Jakarta Selatan. 5. Jalan MT Haryono. Nama jalan ini diambil dari pahlawan revolusi Indonesia yaitu Letnan Jenderal TNI Anumerta Mas Tirto Darmo Haryono. Atas jasanya, namanya diabadikan menjadi salah satu jalan utama di Jakarta yang membentang sepanjang 3,5 km dari Cawang, Jakarta Timur sampai Patung Pancoran, Jakarta Selatan. Apakah teman-teman bisa menyebutkan nama pahlawan lain yang juga diabadikan menjadi nama jalan di Jakarta? Teman-teman, jangan lupa kunjungi website untuk anak ya, bobo.id. Like, comment, share, dan subscribe juga ke channel Bobo yuk!